Dwi'n gweithio yn Derwydd Llafiannau, Glynyddir. Dwi'n gweithio fo geir, efo 16,000 ohonyn nhw. Dwi'n licio lle dwi'n gweithio fo geir. Y job dwi'n licio ydy pob peth. Stacio'r wyau a hel yr wyau. Mae Lliwen wedi bod yn andros o help. Mae'n cyrraedd yma yn brydlon am 7:00 bob bore. Mae o hyd chydig bach cyn fi yn bore. Mae'n andros o dda am hynny. Mae Lliwen wedi dod yn mwy hyderus. Mae jyst yn gwybod beth sydd angen ei wneud. Da ni'n rhoi chydig bach mwy o gyfrifoldeb iddi bob tro. Dwi'n licio bod efo anifeiliaid. Dwi'n gwneud y cwrs yn Northrop College. Dwi'n gwneud small animal care cwrs yn Northrop College. Yn dechrau ori oedd o'n dda iawn, oedd Sioned yn dod yma. Dwi'n yn siŵr praint, ond oedd ddim am dipyn yn helpu Lliwen dydd i ddydd. A ia, mae wedi bod yn wych. Oedden ni yn wiradwrus yn y dechrau yn meddwl wrach fysa ddim yn siŵr pa mor faint o gyfrifoldeb oedden ni'n medru rhoi ar Lliwen, ond oedd Sioned yno i helpu ac i ddangos y ffordd i ni, ac mae wedi bod yn syniad da. Da ni'n gobeithio rhoi enghanu i gael 2 shed yma, a wedyn gobeithio fydd Lliwen yma fydd ni'n gallu ychwanegu oriau i Lliwen. Dwi'n mwy hapus bod fi efo job a cael bod independent.